Jotono lamsogo ani YouTube channel o. Tabuk hwnkha hinkhe ang bai malungmani chalai nwnglaio haijak. Hinkhe chwng tabukno sokpaiya kuini kisa achugwi tonglaio, hinkhe decoration rok bahai wngjakha nainaidi. Hinkhe o decoration malik hwnkha hinkhe ani bwsaini dol kha kuphurni, norokbo sinina. Omo hwnkha hinkhe kwinani bini kwkwi iko, bo bai hinkhe chwng agi chwraini simino dol tongwi phaimani, hinkhe bo makhano khuisingjak. Tabuk hinkhe cake cut khaina naio, nahari cake bwswk naithok sukha, simple khlai naithok kha, cake mar kheno ang naithok jakha ta. Ang emni khe white colour rok bo naithok jak bwla. Hinkhe tabuk khe cake rasinai, hinkhe tabuk nongno kwinani mwkhang phunukgano, bo khwna khe kwina wngsinai. Iko naisiriko, o baini no khwna Kalbari. Hwnkha hinkhe tini kisa cake rok raini chwngno chara naithok ta bo kaijaknani swkang. Bride to be, bride to be. Mwkhang kasaya. Kisa kamai rwgra ni kenya. Hinkhe chini hinkhe kwina bai video kwrwi kha, photo simi chini phuru hinkhe chwngno video khaini khe phano kwrwi kha bwla. Tabuk hwnkha hinkhe cake rawi akwinai jotono baklainai hai ta. Chwng hwnkha hinkhe cake rai rohornai, baknai hinkhe oino. Hinkhe last piece o hinkhe chwng ta. Chwng chanai ta. Hinkhe tabuk kwina mehendi swijagwi tongo. Yango hinkhe ani dol mehendi swi tongo bini marino. Haino monojog rwinai swi tongnai tura hinbo. Hinkhe kwinani mehendi i omo hai khe swinai, simple khe swinai bo bai, hinkhe kunai naidi mehendi bahai wngjakha tere naithokjak bai khe norok. Nari. Oi, bobani mehendi phungdi ni. Amo ya. Hinkhe iko bedi rok tangwi yakwi paijak, khwna o jaga no bai kaijagwi thangnai. Haiphano light rok rwjaya kho ta tini rogo hinkhe. Hinkhe ani dol bo mwsana muchungjak mwsai tongo tei oinw rok hinkhe nok bisingo mamang si tai oinw borok rok abagwi baireo borok kwrwi, borok kwrwi sani chwngbo photo bujaknai hinwi photo bujak tonglai ta tabuk hinkhe ani dol photo bujagwi tongo hinkhe ang bongno photo bui ma tongo ta. Hinkhe iko aswk borok kwrwi nok bisingo mamang bola hinkhe baireo khe borok kwrwi chwng simi si. Borok bo aswk mane chini yang rogo chalai nwnglai khai phano aswk borok kwbangma khaiya la. Hello, ni. Hor wngsukha, mar kheno mwktwrwi bo phai tongsukha ang, hinkhe mai masa yakho, mai chawi yagwi thangsinai nogo, dati thana hinwi phaima se, tophano se ler sio, cake rok ralai, mehendi rok phulai tongkha hinkhe ba.